Hey, akekho umuntu ongangenwanga lidlozi kwaMseleku. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Kule video ke sizobe sithetha ngomnini Mseleku ongunyana kaTata Musa Mseleku kunye nonkosikazi wakhe wesibini uMayeni. Into eyenzekayo ke le nto iqalele kwinto yoba bathi bekwi-vacation as ifamily babe bekwisuku lokugqibela ke lale vacation yabo. That was ku-season 7 episode 15 kaThando Nesithembu. Umnini aveske adanduluke ke athi amantombazana ayafana kunye neeteksi. Eteksini kugibela wonke umntu onemali, nentombazana nayo ithandana naye wonke umntu onemali. Ayike bethuke ke abantu but ke babe behleka uMangwabe noTata Musa Mseleku athi uMamakhe uMayeni, hey, le nto uthetha ngumnini ivuthiwe, abantu bangayihlekela kodwa ke ayonto ibifanele uba iphuma kumntana ongangaye. Ayike batsho besithi ke uMangwabe noMayeni umnini ufuze utatakhe uMusa Mseleku. Athi ke nokuTata Musa Mseleku hayi akamfuzanga umnini, yena uzilungele, umnini ufuze aba bantu bamngenileyo. Atsho ebuza ke kuMayeni uba akamboni na yena uba umnini ungenwe. Watsho phendula ke nakuMayeni uba hayi akaboni kungenwa kwamnini, uba umnini ungeniwe it means ungenwe nguye yena uMseleku ngoba yena wazi uMseleku. Ndabe ndiqonda uba ke mna ke ndithuka le pisi yoba ngoku nomnini sengenwe ngoba kaloku siyayazi uba oonyana bakhe ababini uLwandle kunye noMpumelelo uye wasichazela ke uba nabo bangenwe lidlozi, hence ke ngoku uye wanikezela uba ibe ngabo abenza izinto zekhaya. And then yena ke ngoku wakhe wachaza noba abantwana bakhe bayathanda uba nengxaki ngenxa yoba yena enesiphiwo sokunceda abantu angasebenzisiyo. I guess bonke noba abantwana bakhe ke abangamadodana banaso esi siphiwo cause andikayiva kwaba bangamantombazana. Mhlawumbi noSinene nje behave lahlobo abehave ngalo inoba ungeniwa ndimqondi. Kodwa ke ndiye ndothuka ke yoba le nto ithethwe ngumnini uyiblema emadlozini okanye emntwini omngenileyo. Iyenzeka naloo nto leyo bethu nani khanikhe nitsho nani apha kwi-comment section. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi ndibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.